Halo Mas Bro, lama sudah kita tidak update ya. Kali ini kita mencoba keberuntungan mencari ruak-ruak lagi. Saya membawa dua alat ini ya. Ini ruak-ruak asli. Nah, hidup ini Mas Bro. Dan tidak lupa sontoa, ini sangat menarik ya. Kita lokasinya tetap sama masih di dalam sawit ya. Di sini sebenarnya ruaknya pintar-pintar sudah ya. Tapi nggak masalah, kita coba aja keberuntungan, semoga hasilnya banyak hari ini ya Mas Bro. Oke, kita langsung aja. Ini kita tancapkan dan sound sistemnya kita sembunyikan biar ruak-ruaknya tidak melihat ya. Oke Mas Bro, langsung saja. SD card mode. Semoga hasilnya mantap hari ini Mas Bro.
Mantap bro, 2 ekor. SD card mode.
hard mode. Mantap bro. Oke Mas Bro, cukup sampai di sini ya meruak-ruak kita. Hari ini cuacanya sangat panas. Sangat melelahkan pokoknya. Untuk hasil kita hari ini lumayan lah. Cuacanya sangat panas. Jadi ruak-ruaknya susah keluar ini. Oke. Next berikutnya Mas Bro, jangan lupa like, share, subscribe video ini biar kita lebih semangat lagi ya. Oke Mas Bro. Cukup sampai di sini. Ya.